Алгыспынанаан тойукпар тойуом, баҕа санаабын ырыа барыллым. Баҕарым этэ бар дьоммор өрүү дьоллоох олоҕу ыраас халлааны. Баҕарым этэ бар дьоммор өрүү дьоллоох олоҕу ыраас халлааны. Быйыл дойдуга Кыайыы 80 сылынан уонна биһиги Майабытыгар төрүччү сыла биллэриллибитинэн биһиги бу төрүт Майа олохтоохторо Заровняевтар аҕабыт баара эбитэ буоллар сүүс сааһын, ийэбит 90 сааһын туолуохтаах этилэр. Онон сибээстээн биһиги аймах бары мустаммыт удьуор утума диэн тэрээһин тэрийэн эрэбит. Бары мустаммыт диэн манна төрөппүт оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ бу тэрээһиҥҥэ барытыгар кытта сылдьаллар. Манна ыраахтан чугастан аймахтарбыт, хаан уруу аймахтарбыт кэлитэлээтилэр. Ол курдук Чурапчыттан, Хаҥаластан, Дьокуускай куораттан, Маттаттан кэллилэр. Онон дьэ бүгүҥҥү тэрээһиммит сүрдээх үчүгэйдик ыытыллыаҕа, дьон-сэргэ интэриэһиргиэҕэ диэммит эрэнэбит.